Nan pastor pa zong cu kum hnih kum thum rian a ṭuan cang ti. Kum hnih kum thum rian ṭuan cang tu he nan ngiat saling sa rua ta ka ruah, keimah ka ruahnak sawsawh fo e. Nan a phung a si, ngiat phung a si. Zeticun mino cu mino kan si taktak cu. Mino cu mino kan si caah mino cu kan lung zong a ṭhawng, kan lung zong ai thleng lengmang mi kan si caah rian pastor vun ṭuan le cang ka te rian ngan tuk vun khinh khi mino nih kan phawk thiam hrimhrim lo. Mino sang tuk cawi cu a ṭhing an har tuk. Pate vun chim ka duhmi cu a no tukmi Bible siang nih a chuak bakmi MTH hrawng simi PhD hrawng simi mino hlak te khi rian ngan tuk nan pek si cun lung ah a bu ah chung nan ṭhing kho ti lai lo. Mah cun Bible sianginn a ṭum ka te thlarau cu a sang taktak. Amah ka ti duhnak si lo i Bible sianginn an chuah ka te cu a thei bik bak khan lo i Bible sianginn a chuak cangmi nih kum hra Pathian in an ṭuan i a tuai cung an hmuhmi le Bawipa biatak an hmuh chuahmi zong kha zeihmanh an rel lo i an degree khan i put i an thlarau hi a sang kho taktak. Mah cun Bible sianginn chuak thar kha a ṭha cemmi cu rian vialte lakah a niam cem kha vun pe ta hna u law. A fiang ma? General info ka chim ei. Bible siang a chuak ka te mi hi rian niam te kha vun pe ta law, tuah tuah hlah timi tangah khan kum zeimawzat vun um ta selaw ma cu hnu lawnglawng ahcun rian ngan pi khit ah hin a ṭha. Keimah zong Bible siang a chuak balmi ka si ve. Bible siang a chuakmi zong tampi ka hmuh hna. Bible siang a chuak kami thlarau cu MTA cung hrim cu an thlarau a sang taktak si men lo. An dihlak cun an si lai lo nan a tam deuh cu an thlarau a sang tuk. An acting, an biakhi phawh, an cawlcangh ning, an design a men lo tak si. Mah kha an design vialte kha namtak dih a hau. An fimnak vialte kha MTN zong ah PhD zong ah vawlei ah khan namtak dih khan hau. Vawlei a phak hnu lawnglawng ah an degree kha Pathian nih a hman ṭhan. Na degree kha na lamhtak lo paoh a si siah cun na degree kha ki bantukin burbuk chungah luhnak an khamtu ai cang lai. Cucaah cun ka vun chim duhmi cu zeidah si tiah cun Bible sianginn a chuak kami te ordain nan pek lonak a hmaannak kong kha ka vun chim bia ka si. Kan pastor pa nih hin maw vun kuai lai a theihthiam ko rua te ka ruah i general truth ka si. Cun a ngaingai zong ka si fawn i Bible sianginn chuah pakhat nan i ralrin bak awk a biapi tak mi cu nan degree in maw bia chim sual lai u ci. Kan smart nan timi hi nan rak smart nemam lo. Sianginn a ṭum ka te cu nan smart zong ah hin nan smart hrimhrim lo ti kha na vun khan khawh a si ahcun na smart colh lai. Mah kha biapi taktak si. Taluk ram i missionary a kalmi pa John Sung cu minthang taktak si. A va kal i ramri bak ah a degree vialte kha tiva hlonh dih. A degree vialte tiva hlonh le tuai khan certificate la zeizong vialte kha tiva thlak i Taluk ram ah kal i Pathian nih ṭhanghnak phortu a hman. Na degree le na fimnak kha Bawipa nih hman a duh i a hman khawhnak hnga ding ca khan vawlei ah na thlak ta dih hnu lawnglawng ah a tho ṭhan lai. Na degree kha thah ta dih hau. Na thah dih hnu ah khan a zei lai? A tho lai. Piangthar zong kan thih tak hnu lawng kan thaw bantukin kan degree kan buaih vialte zong thah tak dih kha hnu lawnglawng ah hin Pathian he kan nun ah a lang tawn ti kha van chim ka duh mi si. Ei cucu no tuk rian khinh le khinh lo kong ah fawh ka vun pial bia si ko cu. A ngaih a har tuk ma ma cucu har lem hlah ti. Ha? Asa kan pastor pa lawng hon nih a phor sual maw ti kha ka van ruah bia si. Nangmah nih khan na phor hau lo, general khan a hmaan mi ka.